Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, kembali lagi bersama saya di channel Diners. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang informasi kesehatan, yaitu bagaimana sih caranya kita mengatasi ngorok. Sebelumnya teman-teman bisa klik like, share, komen, and subscribe agar channel ini terus berkembang dan teman-teman juga bisa mendapatkan manfaat dari channel ini. Terima kasih. Kebiasaan ngorok saat tidur kerap membuat Anda kurang nyaman karena takut mengganggu orang di sekitar. Namun, ada beberapa cara mengatasi ngorok yang bisa Anda coba lakukan agar tidur terasa lebih nyaman dan kualitas tidur Anda pun dapat meningkat. Ngorok atau mendengkur bisa dialami oleh siapa saja. Kondisi ini umumnya tidak berbahaya, apalagi terjadi sesekali. Misalnya ketika seseorang merasa sangat kelelahan. Berbagai penyebab ngorok. Ketika Anda mulai terlelap tidur, otot di langit-langit mulut, lidah, dan tenggorokan akan melemah sehingga menghalangi sebagian saluran pernapasan. Terhalangnya saluran pernapasan akan menyebabkan getaran dan menimbulkan suara dengkur. Semakin menyempit saluran pernapasan, semakin kuat pula suara dengkuran yang akan muncul. Selain itu, seseorang juga lebih berisiko mengalami keluhan sering ngorok jika ia memiliki beberapa kondisi atau penyakit tertentu seperti apne tidur atau sleep apne, saluran pernapasan tersumbat karena alergi atau pembesaran amandel, pembengkakan dan peradangan di rongga sinus atau sinusitis, kelebihan berat badan atau obesitas, kelainan bentuk wajah dan hidung, misalnya deviasi septum, konsumsi minuman beralkohol dan merokok, penyakit gondok, dan kehamilan. Beberapa cara mengatasi ngorok. Jika Anda sering ngorok atau tidur dan merasa terganggu karenanya, ada beberapa cara mengatasi ngorok yang bisa dicoba, antara lain: pertama, mengubah posisi tidur. Anda disarankan untuk tidur dengan posisi tubuh miring ke kanan atau ke kiri. Hal ini karena posisi tidur terlentang dapat menyebabkan pangkal lidah menjadi lebih condong ke belakang tenggorokan, sehingga menghalangi aliran udara di tenggorokan dan menimbulkan suara dengkuran. Dengan demikian, untuk menghentikan ngorok, ubahlah posisi tidur menjadi miring agar udara dapat bergerak bebas melewati tenggorokan Anda. Yang kedua, mencukupi waktu istirahat. Kelelahan atau kurang tidur dapat membuat seseorang lebih sering mengorok. Oleh karena itu, Anda perlu cukup beristirahat untuk mencegah dan mengatasi keluhan ngorok. Waktu tidur yang direkomendasikan adalah sekitar 7-8 jam setiap malam. Yang ketiga, menjaga berat badan ideal. Menjaga berat badan tetap ideal bisa mencegah penebalan jaringan tenggorokan dan penyempitan saluran tenggorokan. Oleh karena itu, cobalah untuk menjaga berat badan Anda agar tetap ideal dengan rutin berolahraga dan menjalani diet sehat. Yang keempat, menjaga kebersihan tidur dan kamar. Hidung dan tenggorokan bisa mengalami pembengkakan akibat alergi, misalnya alergi terhadap debu atau asap rokok. Kondisi ini bisa membuat Anda lebih sering ngorok. Oleh karena itu, cobalah untuk menjauhi faktor pencetus alergi tersebut dengan menjaga kebersihan kamar dan tempat tidur Anda. Jika perlu, Anda bisa mencoba menjaga kualitas udara di kamar tidur dengan menggunakan pelembab udara atau humidifier. Yang kelima, membersihkan diri atau mandi dengan air hangat. Bila dengkuran disebabkan oleh penyakit sinusitis, cobalah untuk mandi air hangat sebelum tidur. Hal ini dapat membuka saluran pernapasan sehingga mengurangi ngorok. Selain mandi air hangat, Anda juga bisa mencoba menghirup uap hangat selama beberapa menit sebelum tidur untuk meringankan keluhan ngorok. Yang keenam, mencukupi asupan cairan tubuh. Kekurangan cairan bisa menyebabkan lendir pada hidung menjadi lebih lengket. Terkadang, kurang minum air putih juga bisa membuat Anda menjadi mudah ngorok saat tidur. Untuk mengatasinya, cobalah untuk minum air putih setidaknya 8 gelas setiap hari.
Yang ketujuh, menghentikan kebiasaan merokok. Iritasi akibat asap rokok dapat menyebabkan penyempitan saluran pernapasan dan peradangan tenggorokan, sehingga dapat memicu Anda mendengkur saat tidur. Kebiasaan mengkonsumsi minuman beralkohol juga membuat otot lidah dan tenggorokan menjadi lemah, sehingga menimbulkan suara dengkuran. Yang terakhir, menggunakan nasal strip. Anda bisa mencoba menggunakan nasal strip yang dijual bebas untuk mengatasi keluhan sering ngorok. Alat ini berbentuk menyerupai plester yang digunakan dengan cara ditempel di pangkal hidung. Nasal strip berguna untuk membuat saluran pernapasan menjadi lebih terbuka, sehingga aliran udara di hidung dan tenggorokan dapat lebih lancar saat Anda tertidur. Mendengkur bisa menurunkan kualitas tidur Anda dan membuat Anda sering mengantuk ketika beraktivitas. Agar keluhan tersebut dapat teratasi, Anda bisa mencoba beberapa cara mengatasi ngorok yang telah disebutkan tadi. Akan tetapi, Anda perlu waspada apabila keluhan ngorok masih tetap muncul atau sering kambuh. Meski Anda sudah mencoba beberapa cara tersebut, kebiasaan ngorok Anda tidak berkurang atau hilang setelah melakukan beberapa cara di atas. Segeralah konsultasikan dengan dokter yang ada di sekitar Anda. Dengan demikian, dokter bisa melakukan pemeriksaan dan menentukan penyebab Anda ngorok agar kondisi tersebut bisa diatasi dengan tepat. Untuk mengatasi keluhan ngorok, dokter mungkin akan memberikan obat-obatan, menyarankan Anda menggunakan alat bantu seperti CPAP atau melakukan tindakan operasi. Oke teman-teman, itu saja informasi yang dapat saya sampaikan untuk pada video kali ini. Semoga informasi ini bermanfaat bagi teman-teman. Dan jangan lupa juga klik like, share, comment, and subscribe agar channel ini terus berkembang dan teman-teman juga bisa mendapatkan manfaat dari channel ini. Baik, terima kasih. Oke, saya Diners. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap sehat dan tetap patuhi protokol kesehatan. Terima kasih.